Dalan, kinapudno ken biag. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti Proverbio 14, versikulo 21. No kayat mo ang naragsak ka, kaasyam dagiti napanglaw, basol ti mangumsi kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Italamanan ang makapasyarta dito parke, mayan. Kalpasan ti pa nagpasyarta dito'y. Mapanta ijay mall, tagumatang ta itibado ta. Kalpasan na, intamang restaurant. Kat no adan pa'y oras, inta ang paparlor. Nagadun tinaibagan, Teresa. Mas daawakan ka. Takaslaad da parikot mo. Indang kapay tada kwartan. Apay, awan ka di kwartam ita? Katapusanin Siya, nagsweldo ako. Ay, kagudwa lang tintad ni Madam Asweldo. Itad na to kano ti kagudwa inton malagip na. Manen? Kasta man idi napalabas abulan na. Kanayo na kasta ti aramidan ti amo. Akasla nasakit tinakam na nga mangted iti buo asweldo. Anya? Mga Teresa, nagalas ti ugali ti amo. Kanayon nakpay nga umsyon. Ay, imbag kanyak tanaanos ti amo. Man nakaawat. Kang runaan na, kanayon na anayon na ti sweldo. Nayunan na iti 500. Wano saan? 1,000. Nagasat ka nga ro, tanasing pa ti amo. Ti amo, saan anasaya ti ugali na? Lumaminsan, kaya't kung ti agikat akas katulong na. Ay, saan ka pa'y nga agikat? Di ka agdanag. Tulungan ka nga agsapul iti pagakaram. Agpatulong ak iti amo. Ay, pagyamanak no kasta. Ala, umay kan. Tagpag na pagnata. Di ka agdanag. Siyak ti taya ita. Ilibre ka. Tadamot sweldo. Nagkuti plato. Nabuungan. Sapay ngininangan na plato. Sa bagay, awan nakakita kanyak nabuong ko. Ibagak tulatan kini Tita Virginia at ikatulong tinakabuong. Bayak dita tamakaamunton ti katulong amang dalos. Mga laki ti sabali a plato apangikak iti merienda ag asalan. Wunti na, nakitak ijay kusina anabuong timay sa anginginaan a platong. Diyak man amoy ijay katulong yu. Tadi naman laing simpa sakbay anag day off. Ti awanan bain a katulong. Ha! Ikisay ko iti sweldo na tinabuong a platok. Rumbang laang apabayad yu, tita. Apay ang nagbayag ka. Day talagpas pasyar ti amom. Anya ti orasan? Alas 4 pa'y laang madam. Alas 7 iti agsapa, aging ga alas 5 iti malum ti day off ko Wad gayam. Ikisay konto iti sweldom tay nabuong a plato. Nangina day jay, ngum apay ang nabuong. 600 ti balor day jay a plato. Anya? Ay, saan asyak tinakabuong madam? Awan binubuong ko a plato. Taasino kumangarod tinakabuong no di si kaakatulong aber. Ay, saan asyak ma? Anay ko. Day tatiganabam. Aramiden na kamikit din awan panunot na. Muchacha, di mo'y pabasol ka ni Mary Jane ti basol ngay naramid mo. Amangan no ni Ma'am Mary Jane tinakabuong madam. Ta isumat tinabati dito'y balay itay agsapa. Nasapa akmat arimor ta day off kumat. Saan nga iso tinakabuong? No di kat sika. Iso nga ikisay ko iti sweldom ti bayad da a plato. Madam? Basta ikisay ko iti sweldom tinabo nga plato.
Tano saan ko maawardi-wardi ti panagtrabahom? Saan ko maanabong ti platok, muchacha? Ha? Di yu kat sweldoan itaabulan, tita. Marwam day ta akatulong. Joffer, kaya't kung agpasyar tayo, ayabam ti pamilyam, tamapan tayo man itiigit ti baybay. Ha? Uray ti pamilyak? Isurot yo, madam? Wala, tapno makaaliwak say damat. Ay, nakababain samot, madam? Ay na, awan ti rumbang apagbainam. Ala, awagam ti asawam, tagsagana dan kadagiti anak yo. Tadagasan tayo ida, intun parbangon. Un, madam. Naisagana kung dagiti kasapulan tayo, madam. Nasaya at nukasta. Ay na, makapasyarak manan iti baybay, madam. Wan, Teresa, agaliwak say tayo. Nangruna ka na kayo akatulong ko. No kumata kadwa tayo ti gayem ko apadak akatulong, madam. Di naragsak ko mamad. Kaasimot ni Mayan iti aramidan ti amo na. Ha? Anya ti aramidan na? Kanayon na nga umsyan ni Mayan, madam. Kan di na pa itad ti buo asweldo ni Mayan. Kanayon na kasta. Kasi tay, madam, inawagan nak ni Mayan. Kat ikisay ka no ti amo na iti sweldo na ti plato anabuong. Asaan met nga isuti na kabuong. Ha? Agasam nga iti 600 nga ikisay na. Kasta ka di. Nagagat ni Mayan, madam. Ngam, saan mo't asweldoan ti amo na iti husto? Kasta? Ay, madam, mabalin ka day nga awatan nyo laangan ni Mayan diti balayo. Uray aggodwa kami laangan iti sweldo. Anya? Pangaasiyo, madam. Uray sweldo min adwa ti sweldo. Awan ngamin masarakan mi amabalin na nga umakaran. Bueno, kaano nga ayabam diti balay day taagayem mo? Di, itakuman no mabalin, madam. Oh, sige. Sika nga ron ti makaam mo, Teresa. Anya ti kayat asawon ti igam mo abag, Mayan? Pumanaw akong dito'y balayo, madam. Tasadino ko mati papanam. Ijay amo ti gayem ko, madam. Sige, no pumanaw ka. Awan na pulos maala maswildom. O kayon tinaurnong aswildok, madam. Tamok matlaang adiyo itad. Sige, inakon. Mabit lang. Ang mga nuada tinakaw mo nga alahas ko. Kitaok tibag mo. Sa anak nga agtatakaw, madam. Ngam, sige kalkalan niyo tibag ko. Nukasta, nigayam amiga Virginia ti amo. Wan, madam. Ay, amiga yu gayam ni Doña Virginia, madam. Wan, gayam ko ni Virginia. Ay, sabali at talaga ti ugali na. Diyak magustuhan ti ugali na. Iso na bayag alimbikli kakenkwana. Kat agyaman ak, madam, tay nawat nak dito'y balayo, kas katulong. Sa bagay, nagdakkel to'y balay ko. Kat nila ang Teresa ti katulong. Kaasimot no awan kadwana. Kanayon ang mabanlog. Tati driver ko, kat di namat matulungan ni Teresa. Kaputa itimot hardin ti asikaswen na. Agyaman ak unay, tay nawat nak, madam. Ala Teresa, paginanaam ni Mean, ipan mo iti silid mo, kat mangisagana ka iti meriendaan tayo. Ariglado, madam. Oh, hello, amiga Virginia. Nakaawag ka man. Amiga Emily, ang mga nuada katulong mo dita, ang mabalin nga ibaon mo dito'y balay. Katulong? Pinapanaw ko nga min kiawanan bain ang katulong mi. Kaputang tatakaw. Ah, kasta ka di. Anya ti tinakaw na kan ka? Ado nga alahas. Ay, di kalat ta nagbaliw, amiga. At tinasayaat, awisan ka inton bigat. Intayo ijay La Union, iti beach resort ni amigo Francisco. Ha? Kwa? Di kagdanag. Pasukon ka ni Joffer a driver ko.
Kat agkikita tayong tulaangan, ijay la unyon. O sige, patkan ka, amiga. Ijay tanto nga agsarita, maipapan iti katulong nga ibagpagam. Alangarod, amiga, agsagana kan, para inton bigan. Mayan. Ada driver tayo at ang danan ni Madam Emily. Tani Jofer, mapananto ka no suhunan ti amon. Amangan no pabainan naktulaang ni Madam Virginia. Padasin ng aramidan ti kasta. Tapabainak mo. Ha? May turid mo pabainan no bilang? Wen Jack kabain ti kaskan kwa na. Dakas ti ugali na abakbakutan. Sa anak langan nga umas asidag kan kwa na. Tapno maliklikan ti di pagkikinaawatan. Ala, kasta ti aramidam. Ngem no pabainan na kantulata. Ay, talaga pabainak mag. Nagkalasgayam ti ugali ti sigod nga amo ni Mean. Nang runa da ito'y kadwa na abalasan. Nakararte. Nagatibdog ti aritos na. Sakit, ano? Naglalabagan nagiti atibdog ako una. Sakit, ay na. Nakalablabaga ti lipstick na. Kasalamat man nalay jay club. Hoy, dungrit a driver. Apay akit kitaan nak iti pasiking, ha? Ah, ay saan mo't, ma'am? Apay, gusto ka kanya. Nung ka, sika, gusto kanya. May salang a dungrit a driver. Amo, ma'am. Kasla ka hostes. Anya ti kunam? Kasla ka hostes. Gapu iti lang ma'am. Kasta ngamin dagiti makitkitak a babae ijay club. Bagay mula unay, ma'am. Nito! Kan may sa anak adong rate. Bagay kung tupay da ito'y kabarbaro a t-shirt ko, aginatang ti amok. Kan may sa anak nga gusto kan ka, ma'am. Tauray simple lang ni bagat ko. Ngam saan akas kan ka iti ugalay. Alas tawg, ma'am. Anya ti kunam? Di ka nagsaupay, ma'am. Huston. Aguli magtayo langan. Aging ga makadanon tayo ijay baybay. Ngamain. Awan na saya at nga iba nagtipanagsaom. Makapasair ti saom. Gaputawan respetom! Huston, ma'am. Sumardeng kayo. Jak namnamaan akadwayo ni Mean asigod akatulong ko, amiga. Wen, amiga. Kat naamwak, tiar aramidan nyo kan kwata. Ngaan niya? Agpapa ay itan kanyak ni Mean kas babaunan, amiga. Kat nakita ka nagagat. Agpadada ka ni Teresa ang nagagat. Awan makita ka madi nga aramid na. Anya, damagak man kan ka, amiga. Naragsak ka kadi, itar aramidan kan kwa na. Kanayon amadilay ti sweldo na. Akanayon mo asairan, tirik na na. Ha? Amiga, amamukan. Awan agbayag akatulong mo. Gapu iti madi nga ugalim kadakwada. Siyam ida. Gaputan ako rapay dalaan. Dayta ka ditiga po na nga inayaban nak dito. Tapno ibagamdag kita, amiga. Wan, amiga. Barang denggenak itagundaway. At ikatulong, saan ko mga upogsyal? Saan tayo ko maida aranggasan? Ipatag tayo ida. Tadakkel ti tulong da kadatay. Amiga. Amiga, kaasi ka laeng no di ka agbalbaliw. Nangruna katawan anak mo ang mga iwan kan ka iti panagkapsot mo to. Amiga. Iso anas kan abaliwam ti panakilangan mo kadagiti na kunapay. Akas kuma iti babaunam. No agbalin ka anasaya at kadakwada. Sigurado, naragsakto ti kaunggam. Hoy, driver adungrit. Umadayo ka kanya. Saan ka nga daywan, ma'am? Ngamin, di mo kanuam mo ti aglangoy kung nanimean. Nakita nakakano nga main adanda ni Malmas ijay swimming pool yaw. Naimbag ata nakita nakadagaws, katinulungan na ka. Ha? Dayjay amamirmiraot.
taing chismis nakman. Isu abantayan ka, ma'am. Ang mga no iguyod na katidaluyon, kat ipatinga na ka. Ay, delikadaw. Aday, wanak! Saan ka ang kasapulan? Amo, Ma'am Mary Jane. Kinapudno na, kat napintas ka. Kan, ad-adda pumintas ka, no saan ka matapobre. Asaan ka suplada? Kan, saan ka manangumsi? Anya? Un, ma'am. Siguro, no agbalbaliw ka. Ay, sos. Ad-adda nga adu ti aggustukan ka. Anya ti sasawan? Ma'am, kas itinakuna ka. Ad-adda pumintas ka, no naanos, ken man nakigayem ka. Madam Virginia, adto'y ti Carpio. No sugar daytoy, madam. Isaganaan kayon to itikanan niyo, madam. Da kami kani Teresa tinagluto. Tapno sigurado anadalos ken nasustansya, madam. Sige. Panawan kayon dito'y kubo ang nagtugawan niyo, madam. Umay kayon to ayaban intun mangan tayo. Mean, mabalin ka ding agsublikan kanya kas katulong. Sorry, madam. Ngam, naragsakak iti amok ita. Ayos laang ti sweldok ken kuana. Ken saan pa'y anaimot iti makan. Kang runaan na, naanos. Ken imbilang na kami akas kamong ti pamilya na, madam. Anya? Sige, madam. Agkapi kayo pa'y. Tay naktulungan ni Teresa nga agluto. Tita Virginia, adda kayo pailaan dito'y kubo? Saan kayo kadi amabisin? Imbaon nak ni Tita Emily ang mga yab kada kayo. Sige. Anya ka diti pampanunutan niyo, Tita? Pampanunutak ti imbaga ni Amiga Emily. Maipapan iti trato kadagiti katulong ko. Anya atrato yung kadagiti katulong, Tita? Panagkunak. Nasaysaya at magbalbaliw ako niya. Awan di agbayag akatulong ta iti balay. Gaputa naranggasta. Tita. Nagagat ni Mean akatulong. Kat kayat ko kung mga agsubli iti balay. Barang kayat na, Tita. Nagrigat no awan katulong. Lukas ta nga rod. Mabalin ka di nga oray si ka kat agbalbaliw kan, iha. Sige, Tita. Kasta kumamot ti ibagat. Ken, naku na ngamin ni Joffer, a driver ni Tita Emily. Mas napimpintasak ka no kanayo nak anak kaisam. Ken, agbalinak anasaya at tao. Kasta ka di? Uwan, Tita. Iso akasta ti aramida. Takayat kung ad-ad na, pumintas. Lukas ta nga rod, agbalbaliw tan. Tauray siyak. Kayat kumati agbalin anaraksak. Kayat ko amapadas ti ibagbaga ni Amiga Emily, aragsak iti kaunggaan. Nagpaido maaragsak ti ingkamarik na, no nasaya ati panagpuspuso. Di tay nga rod mangumsi, kat ikawas tayo kit diti galad anak Kristyanuan, taday tati kayat ti Diyos nga aramidan tayo aparswana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno kan biyan. Isurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 1. Kagura ti apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan. Pakaragsakan nakit diti umno a pagtimbangan. Papagayam, intay denggen ti may sapay a pakasaritaan.
Amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Talaga nga ado ti aggatang iti pwestoyo a paglakwan iti baga, senyora. Iti panagyan ko iti ati mulong a naglako, kat agsasaro no ti umay gumatang. Wan, Lili, ti pwesto ti bimak nangag. Naswerte kayo iti negosyo senyora. Ken, adda na panunot ko. Tapno karkaro pa'y bumak nangag. Anya ngay dayta, senyora? I-adjust ko dagiti timbanga. Ngimbi namanen nga minti pag-as. Iso akis sayak ti kilo dagiti ilako. Ha? Ay so, senyora? Ay, saan anain kalintigan dayta? Bawal dayta, senyora. Ay, bawal no matakwatan da. Ngamno saan da matakwatan? Saan abawal? Mama, apay akas tamat ang tiraramidin nyo. Bawal dayta. Ay, saan nakasuruan da nakalaan? Saan mo apakibyangan dagiti diskarte kiti biyag? Ti panagadal mo, ti rumbeng nga si kasur. Say-saya atak mo ti panagadal ko, mama. Nasaya at nukasta. Kan, ipagpakaunakon kan ka. Numakiayan ayat ka. Diyak kayat, amakiayan ayat ka iti mamirmirao. Mama, saan tayo pa'y apagsaritaan dayta? Awan pa'y kaayan ayat ko. Nasaya at nukasta. Pakpakaunaan kalaan, Dave. Oh, at tuyen ti kwartayo ang mapanagadal, Heidi. Nele. Agyaman ak nanang. Agyaman akmat, nanang. Sapain nyo ti agawid, numalpasan ti klase yo. Agawid kayon adagos, tapno adda katulungak nga aglako iti prutas. Wan nanang. Mapan kami nga rudan, nanang. Amangan numala daw kami. Sige anak ko, agan-anad kayo. Lili, baka pangpanganak iti prutas. Indak manigatangan. Ikandak nga rod iti paggatang ko, senyora. Atoy, igatangan nak iti may 1 kilo nga abukado ken may 1 kilo asama. Sige nga rod, senyora. Mapanakaon. Saan ka gagbaybayag? Bawasak ti sweldo, nagbayag-bayag ka. Wow, senyora! Natumal sakit iti gumatang ita. Sa bagay, nasa papay mo. Prutasyo dita! Gumatang kayon iti prutasyo. Presko dagitoy. Nana, mano ti abukado yaw? 100 ti may 1 kilo, balasang ko. Day tangay sa bayaw. 80 ti may 1 kilo, balasang ko. Sagkay saman nga rod a kilo, nana? Ala, mabit ang balasang ko. Sige laang, nana. Sobra aklat ti kilo na balasang ko, tapno adda na yun na. Ay, nagsaya atin ngay, nana. Agyaman ak, Sapay kumata, umado ti gumatang kada kayo. More blessings kada kayo, nana. Agyaman ak balasang ko. Adto yun ti prutas yaw, senyora. Nasurok, ti kilo na dagita. Saan akurang titimbang na? Na, paspasagidan na kadi, Lili. Ay saan, senyora? Imbagak laang ta imbaga dyan ang gatanga. Asobra ti kilo na dayta? Ay, awan amuna day siya gaglaklako. Malugi no kasta ti aramidan na. Saan namot nga tang aramidan, senyora, no malugay? Ala, asikaswam ket din dagiti gumatgatang. Ala, paspasan ta ti magnaading ko. Isupay ti may tulong ta kaninanang. Win, manang. Ay, Apay amang dong parka ngay. Saan mo kadiakit kita ti pagpagnaam? ay, sorry, miss. Agdadarasak ngamin. Sige, siya kung timang pidot ka dagiti librom. Basta saan ka nga agungat. Nagsorry ka matan, iso asana kung ngagungan. Tulungan kan amang pidot ka dagiti libro, tapno nadardaras. Siya gayam ni Dave. Siyak mo't ni Heidi, kat iso mati kabsat ko ni Nelly. Hi, Nelly. Hi, manong. O sige, panawan da kan. Agdardaras kami ngamin. Mabitlaan. Tangay agpada ti pagadadalan tayo. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Kaya't ko ti makigayam kada kayo. Ha? Sige.
Naimbag, tanda kayong anak ko. Ay na, swerte tayo manin itang aldaw. Nagaduti may gimatang. Isumat lagayam ama ibusan dagiti lako yun, nanang. Iso nga umunakan nga agawid, Nele. Sikati agluto iti pangrabyan tayo. Tapaibos milaang kan manang mo to'y nabati alako tayo, anak ko. Win, nanang. Manang, nag-text ka din kan katigwapo anam amuta? Ay uwan mat. Agti-text. Iso dagayam ti akin kukwa itinalatak apag tagilakwan iti bagas di tabalasi wa kalsada. Ay, kasta ka di? May sa akabayaganan a pwesto ti bagasan dayta, manang. Wan nga rod ikumparamat iti pwesto tayo at tiyanggilaan. Nailat na pagtagilakwan iti prutas. Ngam, uray kas dyan lang ti pwesto tayo. Takumit kita mat. Iso ti pagtataunan ti pagad-adal ta, manang. Sa bagay matkit di Senyora, addan agrekreklamo. Orang kano titimbang dagiti ginatgatang da ditoy abaga. Ay, salbagkit di dagitang agbibisin. Ure asino mo't ngamin senyora. Agreklamo da no kurang ti kilo ti ginatang da. Amukon ti aramid, tapno saan dan amakareklamo. Anya ti aramidan niyo, senyora? Isurukan ka kayat ko mapasamak. Kastoy, tay may sasako ang inginaan abagas, laukan tayo itilalakaan abagas. Kat aramidon tayo matan ahusto ti kilo dagiti bagas tayo. Ala, senyora. Tarkaro man na panagkusi ti kastang aramidan niyo. Agtal na ka man. Kasta ti agnegosyo, Lili. Tapno daras ka arumang ay. Masapul anawada ti panunot mo. No siyak ti agnegosyo, senyora. Jak kayat alaukan ti negosyok iti kalukwan. Iso kasta kalatan. Mamirmiraot kan iti agnanayon. Mama, anya ka di man ang tinapanunot yung aramidan. Apay akas jay ti aramidan dagiti trabahador iti bodega. Saan nakalapdan iti amin na kayat ko nga aramidan, Dave. Iso ti pagsayaatan ti negosyo. Mama, sapay ko ma, tasaan kayon tunga agbabawi iti daytang aramidan nyo? Saan nga agbayag da ito ang negosyo? No saan ko nga mo ti aramidak, Dave? Mama, amin a kinadakas at da pagpatinggaan na. Ay, pamanaw ka man iti sangok? Awan ti kasta nga itsuraam ita, no awanak anang pakpakan kan ka. Iso asanak akon kontraan. Apay, saan ka matagtagari? Kaslada na ako nagapampanunutan. Ibagakan ka ti problema. Kamawan ko mati pang ibagbagam asabali, Ha? O, sige. Ikarik. Diyak ibagbagay iti sa bali. Ni mama, jak kayat dagiti aramiden na. Ngamno bagak, ong tanak. Apay, anya ti aramidan na. Sasauran na dagiti customer na. No saan ako rang titimbang da. Malaukan dagiti nginginaan abagas, itilalakaan. Ala, amangan numawanan kayo iti customer. Saan na matakayat ti masuruan? Saan ka no anagbayag ti pwestume? No saan ahusto ti aramidan na? Ninanang tupay kat bilinan na kami asubraan miti kilo dagiti gatangan da, uray basit laang. Iti kasta, maayayo dagiti gumatang kat agsublidan tumanan. Nasaya at ataon ni nanang mo no kasta. Ay, mabalin ka di ngayam amunak ang kuana. Makabulantan nga gayan ayat. Ngam, saan nakpay nga niyam amukan kuana? O sige, iyam amu ka kaninanang ko. Nanang, iyam amu kada kayo ni Dave, boyfriend ko. Naimbag nga oras yo, nana. Kastamat kun ka, baro. Saan ko nga iparit ang maki-boyfriend ti anak ko? Ngam kitain nyo tagadal kayo pa nga umuna. Dadakkel kayo mutan. Kat amuyo mo't siguron ti pagsayaatan nyo. Saan kayo amadanagan, nana? Irespetok ti anak yo.
Itatanayam amunak ka ni nanang mo. Yam amu kamat kan ni mama. Anya? Kasla mabainak mat ka ni mamam. Anya ko matipagbainam. Saan ka nga agbain? Taagbalin tumat amamam, intundumtang ti umno apanawan. Amangan no naungat ni mamam. Saan ka nga agbutang? Adda akmat? Sige, sikang arod ti makaam mo. Mama, yamam mo kada kayo ti kayan ayat ko. Isu ni Heidi. Naimbangal daw yung madam. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Ay, awanan ni tatang ko, madam. Nasa pangain nala ti apo. Ninanang hulaangan ti si Bibiyag. At napaglakwan mi iti prutas. Isu ti pangalalaan mi iti pagbiag mi. Sa dino abanda ti kunkunam apaglakwan nyo iti prutas? Iti masangwanan laang ti pwestoyo, madam. Anya? Dagiti kalkalapaw apagtagilakwan iti prutas? Nagturod kamutan anak ayan ayat iti anak ko kat may sakagayam amamirmiraot. Ha! Saan kanto ang maawat nga agbalin akaayan ayat ni Dave nga anak ko? Mama, saan yung mat kumabastusan ni Heidi? Isu ti babae ngay ayatag. Mama, saan da amamirmiraot? Agsapsapul da itinadalos awagas. Sumardeng ka! Binalaagan ka din adyak kaya't amakirelasyon ka iti mamirmiraot. Ita, iyam amom kanyak na ito'y ababae, anang taod iti marigrigat a pamilya. Mama, gusto ko man. Sige, Dave. Pumanaw ko na. Saan nakbat gaya makayat ni mamam? Mabit lang, Heidi. Urayin nak. Diyak impagaro pakas jay ti ugali ni mamam, Dave. Imbaga nagayam kan ka. Asaan na kayat ti mamirmiraot. Namapay ngay niyam amunak pailangan kan kwa na. Heidi, awan anyaman na kanyak no nakurapay kayo. Nadalos mo ti pagsapulan nyo. Ngamjak yung pagaro pakas jay ti aramiden ni mama. Pakawanan na ko ma. Lampasan tan ti relasyon ta. Di nagtupulos maawat ti inam. Saan? Sa anak nga umanugot ang mapukaw ka itibiyag ko. Saan ni mama ti kadanam no bilang? Siyakmat. Panagkunak. Di pa nagadal tapay lang ti asikasuan ta. Tano talaga adat di para iti tunggal may siya. Mapasamak tumat lang day ta. Anyat kaya't mo asawan? Isardang tapay lang ti agkita. Anya? Kasta, nagsina kayon, manang? Kasla-kasta na din ko. Kayat ko nga ipas nagti panagadal ko. Kayat ko ti agbalin anay-anays. Idi kasta, saan to nga ibaga ti ina ni Dave amay saak amamirmiraot. Mata pobre nga ro ti inana, manang? Kasta nga agpaysuadin ko. Nga masaan mat anasaya ti aramid na. Takus-kusitan na dagiti customer na. Nasaya at mat nga rod, manang. Tanaki-break kan ka ni Manong Dave. Mama, maluglugin ti negosyo tayo. Awanan ti gumatang. Adong amin ti pwesto anang lukat. Adong ti kakompetensya tayo. Madanagan akpay din. Awan pagbayad ko no may agsingir dagiti pagangangkatan tayo ti stocks tayo. Kan umadani manan ti panagbabayad iti abang. Kasano tayo paitan? Pasensya kayon, mama. No saan kayo matulungan? Amok adakkel tinagastos yu kanyak. Iti panang paadal yu kanyak. Ngam pinaay kayo. Saan ko ngaminin na mayulo ti panagadal ko? Manibot nag-break kami kan ni Heidi. Kasladyak na pupuutan ti panakaimus amin a kwartak, iho. Dahito'y santidusa, kadagiti panagkuskus ngay nararamid ko. Nagbiit, anaibus ti karga ti bangkok. Darasan man ang Lili. Umunakan iti kalsada. Papankag para iti taksi. Taipanta ni mama iti ospital. Ay, anyang amin tinapasama kan kwa na aya. Naatake lakit di.
Takalaat nga inapot na ti barukong na. Sige nga rod, sir. Umuna ako, ang taag para iti taksi. Jack impagarop. Dito'y ospital ti pagsabatan ti dalan ta, Heidi. May sa kagaya man, nurse. Wen, kat amom, dagiti balikas ni mamam tiga po, no apay ang nagpursigiak. Amom ka di. Ada kamin ti mamirmiraot ita. Ngamin, nalugi ti negosyo ni mama. Katgapunot lang siguro, itisan ang nasayat nga aramiden na. Ti panang sasaw na kadagiti customer na. Kasta ka di. Ni nanang, rimang ay tinegosyo na. Amom ka di nga dan grocery na. Saan ko pa'y atinulungan? Nakay patakder iti grocery na, babaan ka dagiti urnong na. Manipod ngamin adan trabaho. Awanan paggastusan na. Imbag ka pa'y. Siyak, saan ko ana ituloy ti panagadal ko? Gaputaado ti bagsak ko. Saan kun ana iulo ti panagadal ko? Gapo iti panangibreak mo kanyak. Naragragsak ti agbibiyag anak kurapay laeng ngem ti agbibiyag nga ado ti kwartana ngem nagtaod met iti sinasaor. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras si amin papagayan, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 4. Iti aldaw asumango ka ken patay, awan ti maitulong ken ka ti kinabaknang mo, ngam ti kinalintag ti mangispal iti biyag mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Papanam ka di manen, Facundo. Saan ka matan ang matatao dito'y balay? Kanayon ti ipapanaw mo. Di nakpakibibiyangan, Atara. Asawa ka laeng nga agnumnumar iti kinabaknang ko. Ngarod, awan karbangam amang damag no sa dino ti papanak. Kasanunod na da kasama pasamakan ka. Siyak ti madandanagan nga asawam, nukas jay amano nga aldaw asaan ka nga agawin. Iso nga ibagam kumaamot kanyak no sa dino ti papapanam. Di nakpakadanagan, kabaalak ti bagik. Tikit di anak mo ti bantayam, nalawag. Apay, asaan nyo akabalang nga igawit ni Papa, Mama? Sigurado ang mapanmanen kadagiti na dumaduma ababae na. Amumat anaturay ni Papa ang anak. Diyak kabalan atugma. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilangan na kada kayo. Naawat kumitkit din ti kastoy a sitwasyon mi, Aliyah. Tinapatag kat agawid latta ti ama. Aginggat kaano ti kastoy nga aramiden ni Papa, Mama. Diyak mo, anak ko. Ikarkararag ko latan ti panagbalbaliw ti ama. Mama, anya nga tano panawan talaangan. Agbalin laeng anak kakaasi ti biyagta. Awan pagkamangan ta. Amumat nga ulila akong. Kat awan apulos ti kabagyak dito'y apagkamangan ta. Diyak kayat nga agregat ka, anak ko. Kayat mo ka di ti agregat, kat dagiti babae ni Papam ti agnamay. Da kayo nga ti pampanunutak, Mama. Mas asyanak kada kayo. Gapo iti aramidan ni Papa. Di nagpakadanagan, anak. Ayaw saklaan.
tinapatag kanya. Saan ka nga agri ka? Agyaman na kiti panangawat yung kanya kas babaunan nyo, senyora. Sapay ko ma, tagbayag kamatin kada kami, Jada. Kanayon ngamin apumanaw dagiti alalaag akatulong. Saan kami mo't anaungat iti anak ko? Kan man manumot nga agawid ti asawa. No lakit din nasingpot kayo, senyora. Ikarik nga agbayagak. Sapay la ko mga ron. No agbayag kalakit di kada kami. Tinawan ang umato ti sweldo. Ay, mayat ang arod no kasta, senyora. Mama, apay asabali manan ti katulong tayo. Pimanaw manan ti katulong tayo, anak. Mas daawak. Apay akanayon apumanaw ti katulong tayo. Kat saan mat-anarigat ti trabaho na ditoy. Jakman amoy. Saan kumat idang ang ungtan? Ngam no apay asaan da makaanos. Barang no agbayag ti inalayo akatulong, Mama. Wan, takinasao ko nga ingatok ti sweldo na ititinawan. Mailing ako na yan kan ka, sweetheart. Apay nga ita ka laan. Nabayaga saan ka nga imay? Kung ako nalipatan na kon. Mabalin ka di amalipatan ka. Uray siya ka. Mailiwak mo tang unay kan ka. Marigatan kan sa ngamin amang panaw iti asawam. Awan problema ka ni Atara. Ngam siyempre. Amumet nga ado tinas nga askaswag. Dagiti negosyo klaunay. Ay, awanan ti iso amin ditoy, sweetheart. Amumat amang namnama aklaan kan ka. Ta saan mo mat ngamin akayat nga trabaho Day takadila ang ti problema. Ala, agsukat ka. Tain tagatangan amin na kasapulam. Kalpasan na. Ibat yan ka itidakkel agatan. Sakbay ako manawag. Oh, agyaman ak fakundo. Sikati biyag ko. Jak amo no anya ti mapasama kanyak no mapukaw ka. Ala. Gaputan na ragsakak no kadwa ka. Iswarong banglaeng nga itid ko amin akasapulam. Basta siya klaang tilalaki itibiyag mo. Aha? Tanong maamuak aluklukon na ka. Amo mo ti mapasamak. Fakundo, saan adadaal ti uno? Tapno aramidak ti pakadaksak. Awanin sa pulak kan ka. Adto'y ti regalo para iti babae. Api naka-espesyal iti biyag ko. Fakundo! Agyaman nagtadakan. Mailiwak unay kan ka. Saan ka madanagan? Tagbayagak ita dito'y ayan mo. Amo maten. Asikat ikay kayat ko. Kadagiti amin a babae iti biyag ko. Amok matkit di dayta. Kan mariklak matasyak ti paboritom. Kabuta saan nakabaybayan. Uray saan ka nga umumay dito'y ayan ko. Ada binigat nga agsang patarigalom kanya. Kaya't nasawan. Asaan ka amapukaw iti lagip ko. Iti inaldaw. Si kaakanayon. Ti adda dito'y panunot ko. No mabalin. Panawa mo ti asawam. Tadwa talangan nga agkabalay. Amo matasan ang mabalin. Sa nabali, tas anak matapakibibiyangan ti asawa ka. Makapanak iti kayat ko apapanan. Uray amuna, nga agbababae ak, kat saan nga agrekreklamo. Kaya't ko nga minasyakon ti agbalin nga asawam. Sa nabali, si kalaan ti linaon to'y puso. Asino ti adday ti kusina, Atara? Iso ti kabarbaro akatulong tayo. Anya? Napanantisigod na katulong? Kas iti sigod, pimanaw manan. Diyak amuno anya ti problema kadagiti katulong tayo. Sa anak mo't anaungat,
Ngam apay apo mampanaw da. Kwarta ti pagandara matara. Ikam ida iti dakalagatat tapno sanda apo manaw. Eso timbagak iti baro akatulong ita. Ingatok ti sweldo na iti tinawan. Sir, apay anak ko nagkayo diti kwarto. Ada ka di masapol yun? Saan ka na tagari? Tano agikis ka. Dakas di mapasamakan ka. Saan, sir? Kasyang dak. Saan ak na umanok at hindi kaya siya mapasamak? Adto iti dakalagatan. Saan ka nga agipulong iti asawa? Tadakas di mapasamakan ka no aramidam dayta. Awanan kayo iti bain. Gaputabak ng kayon. Kasi diyar aramidan nyo kada kami nga awan gaway na. Nasaya tamom dayta. Awan gaway mo. Isu nga agtal na ka. Saan mo matapadpadasan ti pumanaw dito Tasurutan ka. Amumon, no anya ti aramidakan ka, lumasapulan ka. Kat pati pamilyam, iraman ko. Isungag talinad kalangan dito'y balay. Napintas pa iti biyag mo. Ikan ka iti kwartam, tunggal kasapulan ka. Ayop ka, Don Facundo. Wen, kat no ayo pa. Ad-adda pa iti kinaayop ko. No sopringam ti pagayatak. Jida, apay alimlimtag dagiti matam. Nagsangsangit ka kadi? Ha? Ay, saan, senyorita? Saan kan nga aglibak? Ibagam kanyak. Ada ka di problema? Awan, senyorita. Mailiwak lang iti pamilya. No kayat mo, kaduan ka. Mapanta iti balayo. Umiliw ka kadakwada. Saanan, senyorita? Mairwamak tungot laang. Sigurado ka? Wan, senyorita. Agyaman naklaangan iti kinasaya at yung kanya. O sige, makaamo ka. Ngam no ka sa pulam titulong. Saan ka ngagbabain amang ibaga kanyak? Tulungan ka, no adda parikot mo. Diyos ko, amo ka sana kabaybayan. Uray kasto'y tinapasama kanya. Saan ka akwestyonaran? Di karkararag ko lang. Makaakalak ko maitiday di ang sitwasyon ko. Nga awanda ka sa mapasama kanya kan iti pamilya. Dagkar di pa nagtalag ko kan ka, Diyos ko. Saan nyo ko mga ipalubos? Nagtultuloy ti matingar aramidan kanyak ni Don Facundo. Apa kas dumatan tiriknak ang nabigatan? Nagsakit ti ulo ka. Jakod kabaalan ti sakit na. Atara! Tulungan na ka! Atara! Anya ka na makaspasamakan ka, Facundo. Nagsakit ti ulo ka. Itaray na ka di ospital. Nagsakit na talaga. Jakod kabaalan. Daytoy ka din ti sumbat ti kararag ko, Diyos ko. Amok, ada nadagsan na sakit ni Don Facundo. Isu nga uray la napukaw na ti puot na. Lukas na, awan ton gaway na amang gundaway kanya. Ang mga numabaling kuntong tiyang pakada. Saan nang tumatan amadangran ti pamilya? Tagsakit kat karutan. Sapay ko matagpatinggan ti kinadakas na. Amok at inaramid na kanya. Inararamid na ba't kadagiti pimanaw akatulong da. Agpulo itan ni Don Facundo.
Mama, anya timbaga ti doktor? Adda kanser ni papam iti utak ko. Kat nakaroon ti sakit na. Saan na nakabailan dagiti doktor nga agasan? Talaga ka di nga awanan remedyo na, Mama. Ado ti kwarta ni Papa. Saan nakabailan nga agasan ti ilaslastog na kinabak nang natisakit na anak ko. Kadyak amuno anya ti reaksyon na hindun makaring. Diyak amuno kasano nga ibagag iti ama. Saan nalakit di ama aklon, Mama? Oray saan na amaawa. Awanin maaramidan na. No di ti aklunan na tigasat na nga agpatinggan ti biyag na. Sa dino ti ayan ko. Adda ka di ti ospital. Malagip kong tinapasamak. Anyati ko na ti doktora sakit ko. Nakasaga nakakatiin ang maamuan. No anya ti sakit mo. Anyat kayat mo asawa na atara. Grabe ka di ti sakit ko. Saan ka kumangagsangi ti kasta? Ibagam kumaman niya ti sakit ko. Pangasim. Adda kanser mo iti utak. Kat nakaro ka nun, Facundo. Saan na nakabailan nga agasan dagiti doktor? Addan taning tibiyag mo. Saan? Saan abod no dahita? Agkalma ka kumalaang. Ang mga noag sakit manan ti ulo. Diyak maawat. Akas to'y tinagpanagak. Ado ti kwartag. Ibagam kadag iti doktor. Bayadak ida iti uray mano. Maagasan naklaeg. Panagkunam ka di, kat saan ko nga imbaga da ita, kadag iti doktor. Awanin namnamak ka ni Facundo. At dapat gaya man taning tibiyag na. Isa akasapulan nga ang trabaho ak. Napanak nagpaliw iti mansyon na. Kat day ta tinaamwa kadamag. Ay, kaasim at ngarot ni Don Facundo. Saan akabaulan nga ispalan ti kinabaklang na, tibiyag na. Talaga nga ay ayatan na kunay ni Facundo. Uray kas dyan nga dataning tibiyag na. Naaramid na pailang tinangibaon iti tauhan na. Tapno ikanak lang iti regalo kan surat. Saan kanto ang malipatan, Facundo? Uray dakas ka. Ngam nagbalin ka na saya at kanyak. Tara. Kaya't ko ti agkid daw iti pambakawan kan ka. Amok nga amom dagiti araramida ka. Gamsaan ka nagreklamo. Itatadan taning tibiyag ko. Malagip ko ti adu abas-basol ko. Katjak amo, numapakawan nakpay ti Diyos. Mamakawan ti Diyos. Nulakit din apudno ka iting ka pa nagbabawi. Atara. Kaya't ko ang makasarita ni Jada. Dakkel ti basol ko kan kuana. Kan uray dagiti pimampanaw akatulong. Anya ti kayat mo asawan. Pinagaramidak ida iti takas. Oh, Diyos ko. Tiyak ninamnama akas tagayam ti kinatakas mo, Facundo. Nadusa ka, gapo iti mading aramid mo. Amo, Katara. Uray saan mo ang baliksan. Dinusanak ti amo.
Kat saan nakakabalang abiyagan ti kinabaklan ko. Awanan maaramidan ti kwartak, Atara. Agkararag ka, Facundo. Dumawat ka iti pamakawan iti Diyos. Taisulaang ti makaispalkan ka. Saan nga amin abanag kat kabailan at tapalan ti adu akwartawan no kinabaknang. Kabayatan ti kaadda tayo diti rabaw ti daga, isaganaan tayo kit diti biyag tayo sa dilangit. Asapay kuma, ta iti maikadwa abiyag, kat makipagtaeng tayo iti paraiso ti Dios. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.